Dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-495 tahun 2021, TP PKK Banjarmasin menggelar sunatan massal gratis bagi warga kurang mampu. Kegiatan sunatan massal ini ditargetkan untuk 300 warga kurang mampu, namun melihat antusias warga sangatlah tinggi, maka jumlah peserta nang dihitan pun ditambah menjadi 495 urang sesuai dengan angka tahun Hari Jadi Banjarmasin tahun 2021. Dalam rangkaian Hari Jadi Banjarmasin ke-495 tahun 2021, TP PKK Banjarmasin menggelar sunatan massal gratis bagi warga kurang mampu. Ratusan warga memadati lobi wan aula Balai Kota Banjarmasin, Jalan RE Martadinata, Banjarmasin Tengah, baisukan Senin 20 September 2021. Wali Kota Banjarmasin Ibnu Sina wayah ditakuni Prima TV memadahkan, kegiatan sunatan massal ini ditargetkan untuk 300 warga kurang mampu. Namun melihat antusias warga nang ingin memanfaatkan kesempatan ini sangatlah tinggi, maka jumlah peserta nang dihitan pun ditambah menjadi 495 urang sesuai dengan angka tahun Hari Jadi Banjarmasin tahun 2021. Ibnu Sina berharap kegiatan sunatan massal gratis ini bisa membantu warga nang kurang mampu di Kota Seribu Sungai ini. Sementara kekanakan nang dihitan pun bisa beristirahat di rumah dengan baik lantaran pembelajaran tatap muka masih belum normal atau berjalan baik. Alhamdulillah, hari ini dalam rangkaian Hari Jadi Kota Banjarmasin yang ke-495, kita melaksanakan sunatan massal kerja sama antara PKK Kota Banjarmasin dengan Dinas Kesehatan Kota. Rencana awal memang 300 peserta dan itu yang sudah terdaftar. Tapi karena banyaknya antusias warga di grup-grup WA, di media sosial untuk bisa ditambah karena banyak yang masih antri, karena anak-anak kita pada saat pandemi rupanya ada nang kada ingat disunat, sehingga tadi kami minta ka Dinkes untuk menambah, genapakan sesuai dengan hari jadi kota 495 orang. Mudah-mudahan nanti setelah ini akan ada dibuka lagi pendaftaran supaya anak-anak kita bisa dikhitan sebelum mereka turun sekolah nanti. Karena kan PTM akan segera dilaksanakan. Mudah-mudahan anak-anak yang sudah dikhitan ini nanti juga bisa ikut pelaksanaan pertemuan, pembelajaran tatap muka. Ketua TP PKK Banjarmasin Siti Wasila memadahkan, kegiatan sunatan massal gratis ini bertujuan untuk membantu warga kurang mampu. Siti Wasila berharap warga bisa memanfaatkan kesempatan ini dengan baik. Iya, jadi memang sunatan massal ini tentu saja untuk membantu warga tidak mampu. Jadi memang kita harapkan kegiatan yang dilaksanakan dalam rangkaian hari jadi ini akan membantu warga Kota Banjarmasin, khususnya keluarga-keluarga yang memiliki anak-anak yang belum dikhitan ya. Nah, memang apa namanya, sambutan masyarakat cukup besar dan tadi kita sudah mendengar dari Pak Wali memberikan kebijakan untuk ada tambahan, tapi tentu harus diatur dulu oleh Dinas Kesehatan mengenai waktu pelaksanaannya, karena tentu karena memang kondisi Covid kan, jadi harus diatur semuanya. Kalau semuanya datang ke Banjarmasin, ke Balai Kota, kena menimbulkan kerumunan dan sebagainya, tentu kita tidak menginginkan.